La République démocratique du Congo, avec sa superficie de 2 345 000 km², est le deuxième plus vaste pays d'Afrique après l'Algérie. C'est le pays le plus peuplé de l'Afrique centrale, avec une population estimée à plus de 65 millions d'habitants. Elle est également appelée Congo-Kinshasa, pour la différencier de son voisin, la République du Congo, ou Congo-Brazzaville, ou encore simplement Congo, quand la situation ne prête pas à confusion. C'était autrefois le Congo-Léopoldville, de l'ancien nom de sa capitale Kinshasa. Il a également porté le nom de Zaïre de 1971 à 1997. À l'est de ce beau et grand pays se trouve le Kivu, une région et une ancienne province connue au XIXe siècle sous le nom de Maniema. Il est également un lac situé à la frontière entre la RDC et le Rwanda. Le Kivu fut divisé en 1988 entre trois provinces, le Maniema avec comme chef-lieu Kindu, le Nord Kivu dont le chef-lieu est Goma et enfin le Sud Kivu avec Bukavu. La province du Nord Kivu s'étend sur 59 631 km². Elle est découpée en 6 territoires: Beni, Lubero, Masisi, Nyiragongo, Rutshuru et Walikale, et 3 villes, Goma, Beni et Butembo. Elle est limitée au nord par la province orientale, à l'ouest par le Maniema, au sud par la province du Sud Kivu et à l'est avec le Rwanda et l'Ouganda via la vallée frontalière du Rift occupée par les Grands Lacs. Le climat au Nord Kivu est doux et tempéré avec une température moyenne de 18 degrés Celsius entre les basses plaines et les hautes terres. La population de la province du Nord Kivu est principalement constituée des bantous pastoraux interlacustres qui s'étendent autour de la rive occidentale du lac Kivu jusqu'au lac Édouard au nord. Elle est estimée à environ 5 millions d'habitants et est constituée des groupes ethniques suivants: Wanande, Bambuba, Balese, Watalinga et Batwa, les Pygmées, Bapéré, les Hutus, les Tutsis, les Houndé, les Nandé, les Nyanga, les Bakano, les Bakusu, les Bakunu et les Batembo. En dehors des dialectes propres aux ethnies, les langues officielles au Nord Kivu sont, comme ailleurs à l'Est, le français et le swahili. Même si l'anglais fait de plus en plus son apparition, étant donné la proximité avec l'Ouganda et le Rwanda, ce dernier s'anglicisant progressivement depuis une quinzaine d'années. À noter justement la présence parmi les dialectes au Nord Kivu du Kinyarwanda, la langue nationale du Rwanda, étant donné la présence sur son sol de ressortissants du Rwanda. Le relief est constitué de plaines étroites le long de cours d'eau, de chaînes de montagnes et de nombreux volcans parmi celles-ci, dont les deux plus actifs sont le Nyiragongo et le Nyamulagira, dont le cratère est en éruption permanente et que l'on peut observer de son sommet. Outre le Nyiragongo, l'autre atout de cette province est le parc de Virunga, où l'on y trouve en milieu naturel des fameux gorilles de plaine, mais non habitués à la présence humaine et que l'on peut donc pas a priori observer. Quant à la province du Sud Kivu, qui a priori présente moins de sites d'intérêt que sa voisine du Nord Kivu, il ne reste pas moins une destination tout à fait intéressante. Province à une superficie de 64 851 km², équivalente à 3 fois la taille de la Belgique. Elle compte une population de près de 4 millions d'habitants qui présente un brassage ethnique important suite notamment aux 10 années de guerre, dont les principales ethnies sont les Bashi, les Barega, Baouvou, les Bavira, les Bafulero, les Barundi, les Babende, les Banyindu, les Batwa. Comme ailleurs à l'Est, on y parle les deux langues officielles, français et swahili.
La province du Sud Kivu, dont l'attraction majeure consiste en l'observation des gorilles de plaine, endémiques au parc national du Kahuzi-Biega, comprend également d'autres espèces de primates, chimpanzés, ainsi qu'une variété de faune et flore assez exceptionnelle. Et l'on vient de loin pour les voir, ces gorilles. L'objectif étant pour le Sud Kivu d'arriver à terme à retenir ces touristes à Bukavu et dans la province en développant des circuits complémentaires, île d'Idjoui, randonnée sur le lac Kivu, visite de villages des pygmées environnant, chute d'eau, source d'eau thermale. Outre l'observation des gorilles, le parc en lui-même présente d'ailleurs de nombreuses possibilités de balades pédestres et trekking ascension des monts Kahuzi et Biega, dans un environnement luxuriant et magnifique. Et puis il y a la capitale, Bukavu, qui n'est pas sans charme. L'atout majeur de Bukavu étant sa situation au bord du lac Kivu, ce qui en fait une ville lacustre bien agréable et plus paisible par certains côtés que sa voisine de Goma. Pour le reste, assez parlé, à vous de découvrir les nombreuses richesses de ces deux provinces, considérées comme l'une des plus belles au monde, et de vous laisser séduire par les Kivusiens, ses meilleurs ambassadeurs. Mbumbu manya wa ishimo wiji ulusha malali yao bashubo setulale mumse etele ulina mutio penele pena ASF batu kabila mumabuka metuo tili angulo tili ilo babisongao tili ifunga ibio ili ilo nyamalali yao bashuna mbaka yetuo tube na alembo bashuna bashi wetuo tube na mieko misoka Obuganga malaria ga kabizemba gawe penelpe ahere mistikere asefe ahere mistikere aigabira bantu busha mwene wiruwe wagurola busha na ora guguza gyawe orengi guheba hechiho guhehukirwe kuryagura simizuba we obuli bwikira nshingo yawe ne abana bawe kokukabye miguyo butufu ekafahere okuchibukisa kulikwinja derandio penelpe chukuchilanga okuchizibuka kokwinja zaidi lakini tumusikie Chandarua inakinga Chami Chandarua inakinga Chama lakini tumusikie lakini tumusikie